Ok, Salchi. voy a quitar filtro de aire y tubo. Estas son conexiones. Vacuum. Vacuum. Y vacuum. Voy a empezar quitándole el throttle body, línea vacuum, estas líneas también de vacuum y los 4 tornillos que tiene agarrando al manifold. Hasta ahorita son esos los que miro. Despegar estas 3 líneas, 3, 4 con esta. Voy de paso esta para el throttle body. Sensor, este va al throttle, ahí, y falta otro por acá está, que va a ser el que va en el verdecito. Ya voy a empezar a desconectar todo este cableado para quitarle la de los inyectores. Están todos en línea, los puedo dejar así sin marcar. Desconectar todo esto para quitar todo el harness, moverlo para quitar la cubierta y tenga espacio. También le voy a quitar todo esto, esta parte del intake. Voy a desconectar línea de vacuum aquí, esta acá abajo, y al parecer las demás se pueden quedar conectadas. Este sensor desconectarlo, vacuum este aquí y solo aquí para estas 2 líneas. Las demás se pueden quedar aquí pegadas. De paso esta línea y esta línea, desconectarlo y desconectar la conexión del cableado aquí para poder soltar esta parte del manifold. Se me hace, están aquí abajo los tornillos. Este manifold está en 2 partes. Ya le quité la cubierta, ahora voy a empezar sacándole el coolant y el aceite. Para sacar rápido el coolant, aquí está la llave. Esta la abrimos y la cerramos. Pero está tapado. Debería salir el coolant. Oh, te vamos a abrir arriba. Para que haya. Empezó a salir de todos lados. Ya quité el radiador. La línea de arriba. Acá está el sensor. La de abajo. Aquí está la base del termostato. Y ya tiene más espacio para seguir quitando partes. Voy a empezar a quitar todo el harness de los inyectores. Aquí hay una tierra, ya está todo desconectado. Solo le quito este tornillo acá abajo
que está con el intake y se podría retirar para que haya más espacio. Aquí al lado tiene dos sensores, uno que va aquí enfrente, este es uno y atrás este es el otro. A ver si se mira. Ahí está el otro. Ya casi están desconectados todos los cables. Aquí también. Este es otro sensor que va conectado aquí en el harness. Ya está suelto todo. Este, y al parecer solo sería ese para soltar y levantar todo el harness. Ya desconecté los inyectores. Ahora voy a desconectar la segunda parte del intake. Aquí son estos tornillos. Allá y los de abajo. Voy a quitarla y así para poder tener espacio para sacar la cabeza. Ya quité el fan. Aquí falta el intake, la parte. Acá también quité poleas. Lo que sigue va a ser poner al tiempo en TDC. Eso va a marcar dos marcas que tiene acá. Esas marcas son dos puntos. Marcan que está en tiempo. Arriba este puntito también. Y acá. Aquí la polea tiene una hendidura. Y aquí tiene una marca. Ahí marca que está en tiempo. El primer pistón está arriba, marcando que está en top design y está listo para desarmar. Ya despegué acá los tornillos del escape, el abanico, la tapadera. Aflojé la varilla. Falta quitar el contenedor aquí del power steering. Y por mientras es donde voy. Ya le quité el tornillo que lleva aquí sujetando el árbol de levas. Ahora voy a quitar el tensionador, que son dos tornillos aquí al lado. Tengo que sacar la pieza completa y así ya se va a aflojar la cadena y voy a poder deslizar el engrane para quitar la cadena, dejarla caer. Ya quité la polea y la cadena está suelta. Ahora voy a empezar a quitar estos tornillos del árbol de levas para poder llegar a los tornillos de la cabeza. Ya quité la cabeza, acá la tengo abajo. La cabeza, water pump, el balanceador aquí a la base. Falta quitar la base del termostato, cambiar termostato, abrir todo esto para que deje espacio para cambiar la cadena. Ya quité la base del alternador. Voy a quitar la base del AC y moverlo a un lado
para que me dé espacio para quitar todos los tornillos aquí en la cubierta y quitar la tapadera. Ya tengo todo desarmado, todo listo para quitar la cubierta aquí. Solo me falta quitar la tapa del aceite de abajo. Ya lo tengo desconectado. Ya le quité todos los tornillos. Ya solo falta bajarlo. Y aquí voy a quitar este pedazo. Está atornillado para no desconectar los conectores del motor, los mormas, para no quitárselos. Así quito este pedazo, está atornillado, se lo quito y así desconecto el oil pan, lo bajo y ya voy a poder quitar esta parte. Las poleas del tiempo son estas. Hasta para reemplazarlas de abajo. Viene todo en un kit. Ya quedaron las guías nuevas. El sprocket para la cadena venía en el kit. Sprocket nuevo, guías nuevas. Es lo que sigue. Ya que está todo desmontado, voy a aprovechar y le voy a poner el termostato nuevo. Este ya se miraba que estaba más para allá que por acá. Una limpiada aquí, que se mira que tiene basura ahí, y limpiar toda esta parte del frente.